Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik siang, dunsanak kasadonyo, sanak-sanak pacinto channel Pangeran Kubang. Kini ko hari Sabtu, 5 September 2020. Babaliak kito di vlog tabaru channel Pangeran Kubang, yo. Jadi, kalau potang kito barado di Tanjuang Barulak, kini kito barado di pandakian atau tapeknyo panurunan talago. Nampak oleh kito suasananyo baruah talago kini ko. Jadi, mudah-mudahan bagi dunsanak kasadonyo bisa saketek maubek rindu tu nampak oleh kito dari jauah Bukik Soge, yo. Bukik Soge. Nah, jadilah, lah mulai rami baruah talago kini yo, dunsanak kasadonyo, lah banyak kodai-kodai. Tapi sayang lah mulai tutuik lo baliak, tapi ndak baa doh. Nah, mudah-mudahan dibukak baliak. Tu kalau di subarang sinan itu bisa tombuak ka baruah Balai Mantiro. Tu nampak oleh kito Surau Tunggang. Kodai Unirang, ko simpang Surau Tunggang. Ha, ko pandakian Ambacang. Rumah Godang Bu Isna Camar. Rumah Ibu Erna dan rumah Uni Itim, Mak Farida Makmur. Ha, nampak oleh kito tonon Ibu Risna Ridwan, Hajrik Nan Bai, yang alah kito ekspos sabulan yang lalu, ya. Ha. Ha, ko Tanah Lapang Rayo Kanagarian Kubang. Tapi kalau sedang pulang basamo, solat rayo diadokan di lapangan SD 02 Kubang, ya. Ayolah, kito lah barado di Lobo Batu, sampai di siko Pangeran Kubang mengekspor untuk vlog kini. Jan lupo di-subscribe, di-like, komen, dan dibagikan yo dunsanak kasadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.